Взятка параҫҫӗ тухтӑрсене, полицейскисене, чиновниксене, педагогсене. Ҫапла вӗҫӗ-хӗррисӗр хӑйсен хапсӑнчӑк ыйтӑвӗсене татса парассишӗн. Взяткӑсӑр ача садӗнче вырӑнсӑр юлма пултаран, хваттер илеймен, кирлӗ чух патшалӑх пулӑшӑвӗ те памӗҫ тата. Коррупци патшалӑха халсӑрлатать. Ҫитет, чарӑнӑр!